أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аллагьасул салам лъегиха нужедаги, нужер агьлу-хъизамазда, рукъалда киназдаго. Жакъа гьанир данде гьарурал гӀадин, къиямасеб къоялъ аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь Аллагьас данде гьареги. Гьанже киб щиб бицунеб бугонаниги, вагӀза-хабар гьабулеб бугонаниги, чӀужугӀаданалда хурхараб бакӀалда, шаргӀалъул ахӀкамал тӀуран хадуб, исламалъул щуябго рукну тӀубан хадуб, чӀужугӀадан хурхинаюла росасда, росасе мутӀигӀлъиялда. Киб щиб бицунеб бугониги, росасе мутӀигӀлъийин абула. Гьеб исламалъул щуябго рукнуги тӀубан, росасеги мутӀигӀлъун тун хадуб, хӀисаб-суал тӀокӀаб жоялдаса гьабичӀого мутӀигӀлъун ятанани, алжаналде бокьараб рагьуялъ жаниб лъугьайинги абула чӀужугӀаданалда. Гьелъие гӀоло аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьей чӀужугӀадан росасе мутӀигӀлъиялда хурхарал гӀемерал хӀадисал руго. Мехалъ гьезасан цо кӀиго хӀадис нилъеего баракаталъе пайда босизе, гьанир гьечӀезда нилъеца бицинеги малъизеги цӀалун телаха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يستغفر للمطيعة لزوجها الطير في الهواء». Росасе мутӀигӀлъарай чӀужугӀаданалъе зодоб гьаваялда боржулеб хӀинчӀалъ мунагьал чури тӀалаб гьабулила. Гьединго: «والحيتان في الماء», лъелъ бугеб ччугӀа-хӀуталъги мунагь чури тӀалаб гьабулила гьелъие. «والملائكة في السماء», зодор ругел малаикзабазги мунагь чури тӀалаб гьабула гьелъие. «والشمس والقمر ما دامت في رضا زوجها», бакъ-моцӀалъги гьарула гьелъие мунагь чури тӀалаб, гьарула, Аллагьасде дугӀа гьабула, рос рази гьелдаса вугебгӀан заманаялъ. «وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها فهي في سخط الله», щий чӀужугӀадан йигонаниги жинца росасде гьумер букӀинабун, гьей Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь йиго. «إلى أن تضاحكه وتسترضيه», гьев рос жийгоги елъанхъун, гьимун рос рази гьавизегӀан, Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркь йиго гьей. «وأيما امرأة خرجت من دارها بغير إذن زوجها», росасул изну гьечӀого рокъосан къотӀиехун щий чӀужугӀадан йигонаниги, «لعنتها الملائكة حتى ترجع», рокъой тӀад юссинегӀан малаикзабаз гьелъие нагӀана кьолей йикӀунила. Аллагьасул нагӀана тӀад рещтӀуней йикӀунила чӀужугӀадан рокъой росасухъе тӀад юссинегӀан, гьесул изну гьечӀого къотӀи арай. НагӀана щиб жоха? НагӀана буго Аллагьас жиндир амруялъе хилифлъиялъухъ шайтӀаналда тӀад рещтӀинабураб нагӀана, рахӀматалдасан тӀубан бачахъи. КигӀанаб къадаралъ нилъ Аллагьасе хилифлъулел ругел, гьедигӀанаб къадаралъ шайтӀаналде тӀаде Аллагьас шайтӀаналъе кьураб нагӀана, рахӀматалдаса бачахъи, нилъее кьолеб буго. Амруялъе хилифлъиялъухъ. Аллагьасе хилифлъи ккола росасе хилифлъи, гъос малъараб гьабунгутӀи. ТӀубанго рахӀмат буго Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, шайтӀанги буго тӀубанго рикӀкӀалъи, къосин жинда жаниб лъураб жо. Гьелъул кигӀан процент Аллагьасеги росасеги мутӀигӀлъулей гьечӀеб, гьеб къосиналъул процентал гьей чӀужугӀаданалъеги нилъее щолеб буго. Гьединго Расуласдасан бицун бачӀун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أربع من النساء في الجنة وأربع في النار». Ункъо чӀужугӀадан йигила жий алжаналъе уней, гьединго ункъо чӀужугӀадан йигила жужахӀалъеги уней. Гьединго гьанже гьел алжаналъе унел руччаби, чӀужугӀадан, гьей ккола тӀоцейисей: «امرأة عفيفة طائعة لزوجها». Жиндир честь жинца цӀунарай, росасе мутӀигӀай чӀужугӀадан. Гьединго: «ولودا صابرة قانعة باليسير مع زوجها». Жинца лъималги гьарулей, жинца сабруги гьабулей, дагьаб жоялда гӀей гьабун, росгун цадахъги йигей. Бугеб росас чӀезабураб жоялда гӀей гьабун чӀей, цӀикӀкӀун тӀалаб гьабичӀого. Гьабги дие букӀинабе, букӀинчӀунани дица дуе малъараб гьабизе гьечӀо, дун дулъ чӀезе гьечӀо абичӀого, росас кьураб жоялда разилъун чӀолей. «ذات حياء», ничги жиндилъ бугей, нечарай, ничалъул бетӀергьанги жий йигей. إن غاب عنها زوجها حفظت نفسها وماله». Рос сафаралъ араб мехалъ, нахъе араб мехалъ, жинцаго жийгоги цӀунулей, росасул боцӀи-малги цӀунулей. Росасул боцӀи-малги цӀунулей, жийгоги цӀунулей, гьейги йиго алжаналъул. Жинца сабурги гьабун, лъималги гьарун, росас кьураб жоялда гӀей гьабун чӀарай, гьейги йиго алжаналъул. Гьединго жиндирго честь къартӀги цӀунун, росасе мутӀигӀлъун чӀарай, гьейги йиго алжаналъул. «وإن حضر أمسكت لسانها عنه», рос рокъов вачӀараб мехалъ, кӀалзул, мацӀалъул заралалдасан гьев росги жинца цӀунарай. Рокъов вачӀараб мехалъ досе питна гьабичӀого, кив вукӀарав, щиб гьабураб, рокъоб гӀарац щай бачӀинчӀеб абичӀого, досда лъикӀаб бицун чӀарай. Хадубги: «وامرأة مات عنها زوجها ولها أولاد صغار». Жиндир рос хванани, рос хварай, гьалда аскӀо лъималги тун. «فحبست نفسها على أولادها», лъималазе гӀоло жийги ккун чӀарай, «وربتهم», гьел лъималги жинца хьихьарай. Росасе инчӀого, лъималазе гӀоло рокъой чӀун, лъимал хьихьун чӀарай. «وأحسنت إليهم», гьел лъималазда аскӀо тӀабигӀатги берцинлъун лъикӀлъи гьезие гьабун чӀарай. «ولم تتزوج خشية أن يضيعوا», лъимал гӀадада хвеялда хӀинкъун росасе инчӀо чӀарай, гьейги йиго алжаналъул. Гьанже жужахӀалде унел ункъалго шалха гьел руччаби: «وأما الأربع اللواتي في النار، فامرأة بذيئة اللسان على زوجها إن غاب عنها لم تصن نفسها». Жиндир мацӀалъул заралалдасан рос цӀуничӀей, бокьараб бицун росасул ццин бахъинабулей, питна гьабулей, кӀал квешай, рос нахъе анани жинца жийго цӀунуларей, жиндирго къартӀ, честь цӀунуларей. «وإن حضر آذته بلسانها», рокъов вачӀараб мехалъ мацӀалдалъун досие заралги гьабулеб. «وامرأة تكلف زوجها ما لا يطيق», хӀалкӀолареб жо росасда тӀадги къалей. РахӀат гьабизе течӀого, магӀишат гьабе, жиндие гӀарац балагье, дуда релълъарал цогиязул гӀемераб боцӀи-малги буго, бечелъи буго, кӀудияб минаги буго, дуцаги гьеб букӀинабе, букӀинабичӀони дица дуе рахӀат гьезе гьечӀо. Гьединги абун, росасе жиндир хӀалкӀолареб росасда тӀад къалей. «وامرأة ليس لها هم إلا الأكل والشرب والنوم». Кьижиги, кванайги, гьекъейги гурони тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀейги. «وليس لها رغبة في صلاة», жиндир какалде хьулги гьечӀей, как баялдалъун рекӀел гъей гьечӀей. «وليس لها رغبة في صلاة ولا طاعة الله», я Аллагьасе мутӀигӀлъиялъулъги, Аллагьасе мутӀигӀлъиялде хьулги гьечӀейха, Аллагь разилъила абураб жо жиндие гӀолареб. ГӀадамал разилъи къваригӀунеб, Аллагь разилъиги, какалдасанги жиндир хьул гьечӀеб. Гьеб кӀиябго жоялда жиндир интересго гьечӀей. «ولا طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم», аварагасе мутӀигӀлъиги жинда ракӀалда гьечӀеб, гьелдеги хьул гьечӀей. Гьединго, «ولا طاعة زوجها», жиндирго бетӀергьанчи росасе мутӀигӀлъи, гьелдехунги хьул гьечӀей. Росасеги мутӀигӀлъуларей, Бичасул аварагасул амруялъеги хилифлъулей, какалдеги хьул гьечӀей, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдеги хьул гьечӀей, гьей гӀаданги йиго, жий жужахӀалъуй йикӀине йиги гӀадан, гьединго кванай, гьекъей, кьижи гурони тӀокӀаб жоялъул ургъелги гьечӀей, гьейги йиго жужахӀалъуй йикӀине йиги гӀадан. Росасда хӀалкӀолареб жо тӀад къалейги, гьебмехалъ рокъов вачӀараб мехалъ росасе питна гьабулейги, рос сапаралъ араб мехалъ жийго жинцаго цӀунуларей, честь цӀунуларейги гӀадан. Гьеб агьлу бугоха, жужахӀалъуб букӀине буго абун, Бичасул аварагас нилъеде бицун тараб жо. Бичасул аварагас гьереси бицунарелъул, нилъ гьединаллъун ратанани, нилъее рорчӀизе бакӀ гьечӀоха. Дов бицараб алжаналъур рукӀине руго абураб гӀамал-хасиятги тӀалаб гьабун, жужахӀалъе рехизе руго абураб гӀамалги рикӀкӀад гьабун чӀанани, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул шафагӀат нилъее щаклъи гьечӀого щвезе буго, бищун кӀвар бугеб жо бугоха, исламалъул щуябго рукнуги тӀубана, рос мутӀигӀлъи тӀалаб гьабуна. ТӀокӀаб чӀужугӀаданалдаса тӀалаб гьабулеб жо гьечӀо. ЧӀахӀиял чагӀаз абула, чӀужугӀаданила бищунго алжан босизе бигьая гӀадан йигила гьей. Гьедин щуябго рукну исламалъул тӀубан хадуб, цохӀо росас малъараги абун гӀенеккун чӀанани, щибниги тӀокӀа тӀадехун захӀмат къварилъи бихьичӀого, алжан щвезе рес буго гьелъие. Аварагас бицаралда гӀамалги гьабизе, цинги гьебги битӀун бичӀчӀизе, росасеги мутӀигӀлъизе, Аллагь аварагасул амруялда нахърилълъун рукӀине киназего Аллагьас тавфикъ, гьунар кьеги. الحمد لله رب العالمين.